Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te fiafia e faatalofa i lenei aso fou i le tatou atunuu, usi maia le faafofoga tala taulogologo mai Samoa. O se faamatalaga tusitusia mo le silafia e tagata lautele, po o se public statement mai le Sosaiete a Loia i lo tatou atunuu. Ua ave ai nei se tuualalo i le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, i lona avea ai ma Minisita o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga, faapea ai le Ofisa o le Loia Sili, ae o lo o talitonu le Sosaiete e i ai moliaga tau solitulafono o lo o aafia ai le Taitai o le Malo. Ua faailoa e le Sosaiete lo latou faafetaia o le saunoaga a le Palemia i le sauniga na faatauto ai le paeaiga fou a le Palemene faapea lana faigamalo fou e pei ona ave lana faamuamua i le tausisia o pulega lelei e mulimulitaia ai ala o le Tulafono ma pulega manino e limataitaiina i le faimeatonu. Peitai o le silasila a le Sosaiete, o tofiga Minisita o le Kapeneta e gafa ma faiga faavae, faapea le faagaoioi o galuega tau i le Malo. Ae o le tiute tauave o le Komesina o Leoleo ma lana Matagaluega, ua faataoto le alafua faaletulafono e faatino ai ona tiute tauave ma galuega fai. E manatu ai le Sosaiete a Loia i lo tatou atunuu, o aafiaga tau moliaga solitulafono o le Alii Palemia, e ao ai ona faataoto se taiala e faamautinoa ai e tutoatasi le faatinoina o suesuega a leoleo ma le tuuina atu o moliaga i le faamasinoga e aunoa ma le faalavelaveina. O atugaluga ma popolega o le Sosaiete, o le avea o le Palemia ma Minisita o Leoleo faapea le Ofisa o le Loia Sili, ae o lo o i ai ni ona aafiaga tau moliaga i le faamasinoga, o se aafiaga lea i le tauaveina ai o ona tiute faale-Malo po o se conflict of interest. O le feiloaiga muamua a le Taitai o le Malo ma Tusitala ina ua ulufale le faigamalo fou e tauave le pulega o le Malo na faailoa ai e le Afioga i le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, na tele aiaina le galuega a le Faamasinoga e Tutoatasi, ae o lana mau tauave e mamā o ia mai ni aafiaga tau solitulafono. O lo o talia se faaiuga a le Faamasinoga i nisi o moliaga faasaga i le Susuga le Laaulialemalietoa, e pei o moliaga o le taumafai e natia le faia o le amiotonu ma tuuaiga o le taufaaleaga lea o lo o molia ai i se tagi a ni alii leoleo se toalua e le i oo i le taimi e suesueina ai i luma o le Faamasinoga. O le Sosaiete a Loia i lo tatou atunuu o se faalapotopotoga o loia latou te faataua le mulimulitai i ala o le Tulafono po o le Rule of Law ma opoopo ma uumau le Tulafono Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ae i le faamatalaga faalauaitele ua tuuina mai e le Sosaiete o Loia, ua faailoa ai e se loia sinia ia Miro Lui sona atugaluga i le leai lea o se soalaupulega na faia muamua e logoina ai sui o le Sosaiete e faatatau i le mataupu. O lana matau e pei ona ia faailoa ai sona finagalo i luga o auala o fesootaiga i le api o foliga, e faapolokiki le silasila a e na faia le faaiuga, ma o se faatofalaiga a ni sui se toavalu o loia o lo o avea i latou ma sui o le Council po o le Pulega Faatonu o le Sosaiete a Loia i Samoa. Na ia taua foi o se faatofalaiga e le i lelei ona fautuaina ma e lē talafeagai. Ua faailoa ai nei se pepa o faasalalauga le filifilia ai o se alo tamaitai loia o Samoa na soifua ae i Niu Sila e avea ma King Counsel po o se KC, o se tulaga ua faamanuiaina ai isi loia e toa-11 i totonu o Aotearoa. O le tamaitai loia KC ia Tiana Epati, o le uluai tagata Pasefika i Niu Sila ua faaeaina i lea tulaga. O lona tuaa tama le Afioga Aeau Semi Epati, o se loia foi o ia o le uluai Samoa ma se tagata Pasefika na filifilia e avea ma faamasino o le Faamasinoga a Niu Sila. Sa avea le tamaitai loia KC ia Tiana Epati ma Pelesitene o le Sosaiete a Loia i Niu Sila i le tausaga e 2019 i le tausaga e 2022. O ia o se tasi o ia loia e 12 na filifilia mai le toa-107 sa talosaga. Ma o le umia e se loia o lea tulaga, o se faailoga o lona ausia o se tomai maoae i galuega tau tulafono, po o le amanaia ai o se tautua iloga i lea tomai faapitoa. Ua i ai nei se finagalo o le Afioga i le Faamasino Sili, le Afioga a Satiu Simativa Perese faapea le Faamasinoga Mamalu a Samoa, o le a faatino se tapu mo tagata auai ma molimau i le taimi e faagasolo ai ona suesue tagi o moliaga o faatosina faaalatua e mafua mai i le palota tele lea ua faatulaga e amata fofogaina i le aso 14 o le masina lenei o Oketopa. Ua faailoa ai e le Ofisa Sili, o ia foi o le Lesitala o Faamasinoga, le Susuga Papali'i John Taimalelagi Afele, i se faasilasilaga faalauaitele, o le a loka potu faamasino o le Faamasinoga Maualuga o le a suesueina ai molimau o ia mataupu i le taimi e amatalia ai taualumaga. O le a faasa ona toe tuua ai potu faamasino e so o se tagata auai o itu o faamasinoga e oo lava i molimau. Ma ua mafua ona o tulaga sa aliali mai i le suesueina o tagi foi o moliaga o faatosina faaalatua ina ua tuanai le palota tele o le tausaga e 2021. E amata loa taualumaga o le Faamasinoga Maualuga i se mataupu ua i luma o le Faamasinoga Maualuga ona loka loa lea o le tatou potu faamasino. E le toe faatagaina ona toe agai mai fafo se tasi lava pe a amatalia taualumaga o le Faamasinoga. Ua fai lea tulaga ona sa maitauina nisi o faafitauli sa tulai mai i faiga faamasinoga o le faiga palota i le 2021, sa maitauina ai le tulaga lea o le amata o taualumaga ae fai ma agai mai fafo nisi o le atunuu sa auai po o nisi foi o molimau sa auai. Ma sa maitauina ai ia e omai ona faapea laia ona faasoa i fafo i taualumaga o la ua maea ona tagofia i totonu o le faamasinoga. Lea e mafua ai ona suia ai nisi o molimau ia pe sue atu foi nisi molimau ua leai le taimi e tatau ai ona tolaulau lena mataupu. O lea la ua ae ai se finagalo o le Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga e matuā tapu ona toe ulufafo mai se tasi pe a ulufale i totonu ua amata taualumaga o le Faamasinoga. Afai o le a e agai mai fafo a o lo o a a faaauau taualumaga o le Faamasinoga, e le mafai, e le mafai ona e toe ulufale i totonu o le potu o lo o fai ai le Faamasinoga. Tusa lava po o oe o le molimau, po o oe o le itu talosaga, e le mafai, le mafai na e toe ulufale i totonu o le potu faamasino seia vagana ai ua i ai se faatagaga mai le Faamasinoga. Taua lea mataupu mo le silafia e so tatou atunuu aemaise lava tou talosaga ma molimau o le agai mai le Faamasinoga ia aua ne i toe tulai mai le faafitauli e pei ona matauina i faiga faamasinoga o le faiga palota i le 2021 e pei ona mavae atu nei. O le faasilasilaga foi a le Ofisa Sili ma le Lesitala o Faamasinoga, le Susuga Papali'i John Taimalelagi Afele na ia faailoa ai le maea tuuina atu o tali a sui o lo o molia i tuuaiga o faatosina faaalatua o le palota tele po o counter petitions seia vagana le talosaga po o le tagi mai Falealili 2. O le aso Tofi lenei e atoa ai le 5 aso e tatau ai ona tuuina atu se tali mai le sui na manumalo i le filifiliga a lea itumalo faapalota. Ua faailoa foi e le Ofisa Sili e le sao se lipoti a le nusipepa o le Samoa Observer i lenei vaiaso na faasalalau ai e tasi se tagi o moliaga o faatosina faaalatua ua faapena ona toe ave i tua. Faaalia e Papali'i e le i oo atu i le Ofisa o Faamasinoga se talosaga e toe faasolomuli ai se mataupu mai tagi e 8 ua maea ona faaulu atu. Ua faamautu i le Aso Lulu o lenei vaiaso le taliaina ai e le Polokalame Fesoasoani a le Malo o Iapani o foa'i tupe e faaleleia ai le auaunaga a le falemai faamamatoto i le Matagaluega o le Soifua Maloloina faapea le galuega o le toe faaleleia o le faleaoga o le Kolisi o Aleipata. Ua faailoa ai e le Ofisa o Iapani i lo tatou atunuu le maea saini ai o le maliega ma le Pulega o le Falemai Faamamatoto mo le faamatuuina o le vaegatupe e $349,413 e faatau ai se taavale i le faamoemoe e faaaoga i galuega o le siakiina o fatugao i nuu ma afioaga i tua. O lea foi fesoasoani tau tupe, ua faamoemoe e faatau ai isi mea faigaluega e faaaoga i le siakiina o le suka faapea le toto maualuga o nisi o aafiaga tau gasegase e fesootai i le faaleagaina o fatugao. O le Kolisi o Aleipata e $353,000 se vaegatupe o le a toe faaleleia ai lo latou faleaoga ina ia saogalemu le nofoaga o lo o aoaoina ai fanau o le kolisi. O le sui o le Malo o Iapani le alii Amepasa ia Suzuki Ryotaro, na sainia maliega ma sui o le falemai faamamatoto faapea le Kolisi o Aleipata e saga faamautu ai ia fesoasoani. Tala ia o le faatafiti o le galuega o lenei vaiaso, feiloai a taeao i le taualuga. Soifua.